America, mantha anu akulu ndi otani? Limodzi mwa masoka oyipisisa mbiri ya US. Oh my, oh mulungu wanga blo, ingopitani. Abambo, ingopitani. Sitingathe kumuchitira kalikonse. Zonse zinali pa moto. Anzawo anafa. Agulu ndi ziweto zawo zafa. Onse anafa. Madzi muli anthu akufa. Anthu apezeka mnyumba atang'ambana, akugwirana wina ndi nzake chifukwa moto unazinga nyumba zawo asanatuluke ukomwe. Tinataya zonse. Galimoto ija ikuwuluka. Palibe amene anabwera kuzatithandiza. Kodi mango nong'oneza bondo chifukwa chosayimba masairini? Ine sindikutero. Inu mukudziwa? Ndi sindikudziwa ine. Kodi mukuganiza kuti amamva bwanji atapeza kuti tsiku losatira chiwonongekocho chikuchitika? Tikuyesera kuvomereza mabiliyoni ambiri kuti apite ku dziko lina kuti akamenye nkhondo yomwe palibe amene amapereka FEMA. Amene amapereka FEMA imati thumba lake latsoka likutha ndalama, ndipo tikadali kutali kwambiri ndi nyengo ya nkhondo. Chaka chino chakhala chaka chosayiwalika kwa masoka achilengedwe mdzikoli. Bwanji ngati mantha akulu akadali m'tsogolo? Zoopsa zomwe zikuchitikazi sizimayamba chifukwa cha zochitika za anthu kapena kutuluka mpweya wa CO2. Zindikirani zenizeni za tsogolo lanu, dziwani zoona zake, ndipo chitanipo kanthu kuti muteteze moyo wanu ndi wa okondedwa wanu. Lowani nafe pa October 7, 2023 pa Global Crisis America at the Crossroads 2024.